Thei ve ta fan ka kilha sat dan. Samphu jeng jong kinei lou, i hit kikhut lah lah jeng. Nge, i ngah kit diu tam minute 18 lah ahi tan. Jan nong sot hiu hiu jeng tan, Jojam nong hung thou kit jeng tan ve vo. Jojam to hoi nei sah jo ba. Na pa hoi jo e, amul long om, ana kui jong sao, amit jong hoi. Hoi ham, question ma ham. Hoi ham. Bro, Jojam chu North Eastern Academy a ana kai kha ong. Ka kai kha e ta. Wow, ka kai kha e ti e, hung kun ta. Dama Kuki channel, Thadou chu jat dang ho komin pansah khoh ji hi uvo. Kuki a bou jat dang hon ei het u ahi, bro. Dama Kuki channel, yes, you're right, bro. Kipa mena hi jong la jat dang ho jong tulai hi aching tan. Google aman uva pet pet na mi donbut dan het jeng uva. Eiho bou i ngol nalai uva. Ta chapa na thusei chu Jojam in hin donbut e, hin donbut o. Gugun Khongsai from Tatbung. I dam a, i dam po po le ahi jenge, henge jol kipa me. Shaktiman Arts, hi bro. Jai Jagannath, I am from Odisha. Jai Jagannath, I am from Kuki Land. आप कब आने वाला है कुकी लैंड को? एक बार विजिट करने के लिए आओ, ठीक है? T Pauboi Haokip, bro, Ladakh a pat a nahin kihoupi a, nathip chet imu tange, adap toh, good night. Oh my God, T Pauboi Haokip, bro. Lungset nom behseh jeng ve na, amasapen kaja nau salam kahin pen. Ladakh a na um lam jong kana het lou ahin na. Nahung kisei phat na kahin het bou ve. Nangho hi Indian mipi jouse gatna hinkho mang nahiuvin. Amasapen in gam le nam a dinga panla ho, nam sepai ho le Indian Army ho na. Kaja nau salam kahin bol uve. Shaktiman Arts, apps कहाँ से हो? मेरा मूवी आप देखना है तो हम लोग का कुकी वाला का एक ऐप्स है, मूवी देखने का ऐप्स, वो कनम जम बोलता है और रूट्स टीवी बोलता है, दोनों है। वो डाउनलोड करके कुकी फिल्म देखना चाहता है तो दिखाओ, 200 रुपया में, ठीक है। Michael Walte, nilhah pha sang. Hello brother Michael Walte, how are you? Kamu kha ji e, chu question kahin doh ahi. Bro, ta chapa, kipa me na. लद्दाख से कौन कौन देखा है मेरा live video? मैं बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Kim Khoneo Vaiphei, Jojam te pa chan vet nom na um hon e, mangpha hon o. Nang jong mangpha o, Kim Khoneo. Dama Kuki hi koi ham vang kahe pon, YouTuber hinte. Kipa me, kachanu hoi nasa. Kei Shillong a pat kahi e, kan follow jing e bro. Shillong hi khatvei beh kimu kha le kiti e, ti kigenthei val bahara ding jong kinei jou lou, chi jeh a chu. Ji le cha nei nunga Shillong, Ladakh ti ho ga phah diu vang e, ti dinga kinep nom behseh lou hitan na. Shillong a um ho jong lekha na sim diu ka tahsan in na. Hapan hung pang uvo, kipa me. Big fans U Sang Boy, Tinnu Haokip. Kei jong nang fans kahi, ka kipah e. Malsom Haokip, Jojam chu ba kikinga le ba phanteu tuni in bon ima gel lou di. Numei chu kisei thei lou ahin. Numei kiti chu vacha liang na. Nang naonu nang, na jinu nang, na dongmanu jong. Het di khat chu tulai titi, ji neisa, aji toh hinkho nom diu a mang lai jong. Amit he sagi nom thei na, ajipa het lou a. Cheu, gollhang chapang hilou le upa dang na jui jeng thei, kichi thei tau o. Ha. Dama Kuki bro, SA demand thu hi nang le kei in sei sei jong len i ngai phe ei be pe kit diu hi jang. Hia hi gam le nam chungchang hi puna lheh jong leu hen lamkai i nei jeh uvin na, amaho loi in sei tauvin te. Leng Singsit Official, nilhah pha Tony, nilhah pha bro. Kei jong ka kipah e. Sei ding ka hepon. Ka kipah e ti kalval na mi 28 in like nei bolpeh uva. Mi 76 in na vet u ahin, tutua hi. Kipa um lheh jengin.